Niy, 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 niy. Tego żech sie niy spodziywoł, iż aż tela z wos przestraszy sie tego beboka. Tym, co niy pamiyntajōm czerwcowyj ô nim rozprowki, przipōmna, iż mioł ôn połōnaczyć tych wszyskich, kerzy zapōmnieli ô tym, co ôstało zapedzane na lipiec. Piyknie za tym pozdrowiōm wos wszyskich, roztōmili, że my sie zaś trefili. Tōż jadymy z tym światym. W naszym kalyndorzu na lipiec sknipsowany je i ôpisany utopek. Co prowda artystycznŏ wizjŏ autorki knipsōw, to je zdjyńć, w tym kalyndorzu je trocha inszŏ ôd mojigo ô nim niy ino wyobrażyniŏ. Ja, ja, niy ino wyobrażyniŏ, boch sie z nim trefiōł ôsobiście, czego niy zapōmna do kōńca życiŏ. Ale ô tym potym, jak to powiadŏ familokowy wierszokleta. Nojprzōd pora słōw ô tym, ô czym wszyscy wiedzōm, a to, że jako upadłe anioły, utopki ôstały ściepniynte z nieba do wody, przeto w niyj żyjōm. No i że w jejich familiji ôprōcz baby sōm ino cery, bo jakoś żodyn niy słyszoł ô synkach. Ôno wy wiycie coś na tyn tymat, czemu utopki ich niy miały? Te cery zaś były przegryfne, przegryfne. Niy wiym jak dzisiej, ale piyrwyj chodziyły kożdŏ sobota na kożdŏ muzyka, a poradziyły tańcować jak mało fto. Jednak tak jak Kopciuszek ô pōłnocce musiały być w dōma, to je u sia pod wodōm. Z tego widać, iż były to naprŏwda porzōndne frele, choćby te nasze Ślōnzoczki, co widać na tych kalyndarzowych, wiycie, knipsach. No, na tych knipsach tyż je wspōmniany preze mie utopek. Wyglōndŏ choćby jaki żebrok, abo i strach na wroble. Niy tak, jak jŏ go pamiyntōm. A było to, suchejcie, tak. Roz, jakech wrŏcoł ze Zolyt, widza, iż na mostku na Bierawce stoi jakiś maluśki chopek. Wysztyglowany we zielōny, bławatny ancużek. Ślypia mioł take wyłupiaste, wiele zymbiska, pyszczysko pomarszczōne. Na gowie zaś mioł ryszawe kudły, spod kerych wystowały dwa rożki. Padōm se, sztop. Sztop, buła, sztop. Tukej je coś niy echt. Cōż by taki elegant ze żurnala robiōł ô pōłnocce we takim miyjscu? Miarkuja, to musi być utopek. Zarŏz tyż spōmniało mi sie, co prawiōł mōj starzik ô tym, jak noleży z nimi, wiycie, ônaczyć, radzić se z nimi, kej sie na wŏs ciepnōm. Ôtōż trza je prać po pyszczyskach lewōm rynkōm. Wtedy bydōm słabnōńć, prawōm zaś na ôpa. Nogle tyn ôn, wiycie, fuk na mie! Chytŏ mie za szkrabikel i ciōngnie do Bierawki. Co sie dzieje, myśla? Ale niy byda przeca proł takigo kurdupla lewōm, ani tym bardzij prawōm rynkōm. Jednak kiedy, wiycie, już mie wciōngnōł po kolana do tyj wody, spamiyntŏłech sie i trzask, prask tego, wiycie, ônego po pyszczysku. Choć zrobiłech tak, jak starzik uczyli, tyn utopek wcale niy słabnōł. Co je grane, myśla. A jako że nocka była, wiycie, jaśniutko, miesiōnczek blyndowoł, widza, że we żdżadle tyj wody, niy, iż jŏ niy piera tego utopka lewōm, ino prawōm rynkōm. Tak mi sie wszysko pomiychało z tego stracha. Przeto zmiyniłech rynka, no i stało sie, co sie stać miało. Utopek zamiast słabnōńć, dostoł siły i bez niczego włōnaczył mie do bierawkowyj tōni. Jŏ luftu nabroł, wiela sie ino dało, wiela sie ino dało tego luftu, ale w kōńcu mi go niy stykło. Jak myślicie, co z tego wynikło? Ôbudziłech sie, cołki mokry i spocōny, choćby ze tyj rzyczki. Niy ma co godać, godōm wōm. To byłoby na tela, jako że feryje w pełni, kej bydziecie nad wodōm, dŏwejcie pozōr, Z wodōm niy ma żartōw. Ze utopkōw tyż sie niy chichrejcie, tyż z nich niy żartujcie. Ich wcale niy szukejcie, ône wos same znojdōm. Tōż tymczasym. A, ja, ja. Jeszcze jedno, pamiyntejcie, utopka trza lewōm. Lewōm, niy prawōm. Jeży niy, jeszcze jedno. A we sierpniu porozprawiōmy, wiycie ô kim? Ô połednicach. Tōż tymczasym.